Śpiewowicach, pięknym mieście, na ulicy Wesolińskiej, mieszka sobie słynny śpiewak, pan Pralisław Tralaliński. Jego żona Tralalona, jego córka Tralalurka, jego synek Tralalinek, jego piesek Tralalasek. No a kotek jest i kotek. Kotek zwie się Tralalotek. Oprócz tego jest papuszka, bardzo śmieszna Tralaluszka. Co dzień rano po śniadaniu zbiera się to zacne grono, by powtórzyć na cześć mistrza jego piosnkę ulubioną. Gdy podniesie pan Tralisław swą pałeczkę, tralaleczkę, wszyscy milkną, a po chwili śpiewa cały chór piosneczkę. Tralalalalalalalo, tralalalalalalalo, tralalalalalalo, tralalalalalalalo, tralalalalalalalalo, tralalalalalalalalo. Tak to pana Tralisława jego świetny chór wychwala. Wyśpiewują tralaluja, a sam izba tutaj ują i sam w śpiewie się rozpala. Tralalalalalalala. I już z kuchni i garażu słychać pieśń o gospodarzu. Już śpiewają domowicy i przechodnie na ulicy. Jego szofer tralalofer i kucharka tralalarka, pokojówka tralalówka i gazeciarz tralaleciarz, i sklepikarz tralalikarz, i policjant tralalicjant, i adwokat tralalokat, i pan doktor tralalokar. Nawet mała myszka szara tralaliszka, kotka tralalotka siada sobie w kątku, w ciemnym tralalątku. I też piszczy cichuteńko,